Ayrıldın bir veda sözü mırıldanmadan Nazım. Ve bir kez daha acılar eklendi hayata ve bir dost eksildi ondan. Çıkıp gelmiştin bize bir gün şiirlerin elle tutulmayan dünyasından. Soyut ülkesinden gazete haberlerinin ve ağızdan ağza dolaşan efsanelerden. Ve söylenmesi bir tuhaf bu at bir can yoldaşına dönüşüverdi birden. Hey kocaman gülümseyişli Türk, ağzında mapushanelerden yadigar hüzünlü bir kıvrım, geniş omuzlarında sürgünlüğün ağır yükü ve göğsünde iyi bir devin yüreğini taşıyan. Vaktimiz azdı masa sohbetlerine ayıracak ve oturup susmaya, azdı kesintisiz çalışma ve yolculuk yılları arasında adacıklar bir soluk alacak. Konuşamadık hiçbir zaman şöyle doyasıya. O ayrılırken ki el sıkışmalarda ne kadar söylenmedik söz kaldı sonsuzca. Fakat her zaman yanı başımda duydum seni, bir el sıkımı uzaklığında. Ve yılları örten sislerin arasından ve 2000 kilometre uzakta da. Aynı masaya oturduğum çoğundan daha yakın ve gerçektin bana. Hoşça kal derdik ayrılırken birbirimize. Budapeşte de görüşmek üzere, İstanbul'da görüşmek üzere. Fakat ne karşılaşma olacak artık, ne görüşme. Şiirler kalıyor, içinde yüreğinin çarptığı şiirlerin. Ve tıpkı senin gibi onlar. Günler ve uykusuz geceler boyunca çalışıyor, dövüşüyor ve seviyorlar. Düşlerini bir bir gerçekleştirerek. Ve öz dilinde senin. Ve dünyanın bütün dillerinde barış, ekmek, özgürlük, gerçek sözlerini haykırarak girdikleri dövüşte. Ne zindan korkusu var onlar için, ne sürgün, ne de yüreği bir diş gibi zonklatan sancılar. Dostum benim, kardeşim benim, Nazım. Her şeyini veren ve vermekte olan, hayranlık dolu gezgin, insanlık ve insan aşkına müptela. Sevdiğin o toprak seni bağrına basmak için gelip isteyecek kemiklerini bir gün. Yazık ki gecikmiş olarak. Gelecek o gün. Çünkü kuraldır bu. Bir acı avuntu da olsa. Ve coşkun söylevler, gözyaşları. Ve halkın ellerinde çiçeklerle bekleyecek seni sevgili yurdunda.